Muy buenas tardes, estimados amigos, amigas. Estamos de vuelta. Aski jayp'ukïpana taqinitaki. Jumanakaruw arumt'anipxsma. Jichhüruxa uraqinkiri sallqa uywanakata aruskipapxañäni. Hoy vamos a hablar sobre la fauna silvestre andina referido a los insectos voladores. Para eso vamos a especificar uraqinkiri uywanaka, laq'unaka, ¿no? Kunja tuqitas parlatanixa, laq'unak jaliri laq'unakata, ukat qampu qampunakata, ukat juk'ampinakata. Ukhamax sarantaskakiñäni, ¿no? Para hoy hemos especificado la descripción de este segundo grupo. Ya en los temáticas, videos anteriores hemos hablado de este grupo, en las siguientes hablaremos de este otro. Hoy vamos a enfocarnos a este grupo de insectos andinos que poseen alas, específicamente ese grupo de insectos voladores en primer grupo, ¿no? Primer grupo, que eso significa que va a haber un segundo grupo para poder ir describiendo, ir conociendo uno por uno de ellos. Ok, hoy ingresamos entonces a la fauna silvestre, específicamente los insectos con ala, insectos voladores de primer grupo. Bien, ingresamos entonces. Para eso vamos a especificar insectos silvestres aéreos que tienen alas, referidos a las libélulas, avispones, moscas, mosquitos, abejas, mariposas, polillas, ¿no? Ese es el primer grupo especificado en esta presentación. Tuyurinaka, jan ukaxa chhiqhani laq'unaka, mayiri tama, ¿no? El primer grupo. Posteriormente desarrollaremos el segundo grupo. Qalltañäni ukhamaxa. Akanxa utjiwa chhixwiririnaka, siwa, ¿no? Libélulas, grupos de libélulas que existen en la parte andina, nayraqata qalltañäni, ¿no? Chhixiriri, jan ukaxa chhixwiriri, jan ukaxa chharchha, ukanaka utji, ¿no? Chhixwiriri, chhixwiriri, jan ukaxa chharchha. Son nombre variante para denominar a la libélula. Ukatxa utjiwa laram chhixwiriri o la libélula azulada, ¿no? Laram chhixwiriri, ukatsti jisk'a chhixwiriri, ¿no? Libélula celeste, libélula pequeña, ¿no? En este caso. Walik. Ukatxa utjiwa nina ninanaka, castellanarusti avispones, jan ukax avispa, ¿no? Kasta kasta ninanakawa, nina ninanakawa utji. Akanxa sañäni nina nina, jan ukax yaqhip arunxa sapxiwa soldadito sasina, ¿no? Uka uñtapatjama. Avispa rojiza, ¿no? Nina nina. Ukatsti ch'uxña nina nina, ukatsti avispa verduzca o verde, ¿no? Ch'iyar nina nina, avispa negra, que es una de las variedades más comunes en la región andina. Ukatxa utjaskakipuniwa jañunaka, ¿no? Jañunaka, mosquitos. Aka niya mayax uñjata, ¿no? Jañu, jan ukaxa ch'uspi, akansti qhillari, ukatxa t'uru t'uru, ¿no? Ukatxa kunanakampis uñt'ata akanakaxa, qalltañäni, ¿no? Jañu, jan ukaxa ch'uspi, qhillari, ukatxa t'uru t'uru, ¿no? Kimspacha. Mosquito, polvorín o típula. Uksa tuqiraki. Juk'ampi sarantaskakiñäni, kunanakampis utji, chhichhillankhanaka, moscas, tipos de moscas que existen en la parte andina, ¿no? Kunasa akan utjixa, akanawa utjiwa churi chhichhillankha, ch'iyar ch'uxña chhichhillankha, qapuri, ¿no? Ukanaka utji. Churi chhichhillankha, ch'iyar ch'uxña chhichhillankha, qapuri. Kunasa mosca gris, mosca verduzca, tábano, ukanakawa, ¿no? Ukatxa utjaskakipuniwa juk'ampi yatintäwinaka, uñjañäni, ¿no? Yaqhanakarak chhichhillankha, yaqha kasta chhichhillankhanakax utjiwa, ch'uxña qhana chhichhillankha, mosca verde, ukatxa akan utjiwa ch'iyara chhichhillankha, ukatxa thuskha chhichhillankha, jan ukaxa churi chhichhillankha, pä sutiniwa, tiene dos variantes. Kamsañänis ukhamax sapa maynitaki, akanxa utjiwa, ¿no? Ch'uxña chhichhillankha, ¿no? Mosca verde, ch'iyar chhichhillankha, mosca negra, ukatxa churi chhichhillankha, mosca amarillenta, ¿no? Amarilla. Jan ukaxa thuskha chhichhillankha sataraki, ¿no? Mosca hedionda, por su condición de ir a lugares hediondos, principalmente a los corrales, entre otros, ¿no? Ukhamax akanakaw yaqha chhichhillankhanakaraki utji, ¿no? Jichhaxa sarantaskakiñäni utjiw yaqha kasta chhichhillankhanakama, ¿no? Chhichhillankhanaka, moscas, otro tipo de moscas. Uñjañäni ukhamaxa, laram chhichhillankha, ¿no? Ukhanxa mä juk'a askicht'aña, ¿no? Chhichhillankha, ¿no? Ukataki. Mosca azulada y t'isi t'isi, ukaxa mosca herbácea, ¿no? Que le gusta específicamente las hierbas y a veces también vivir a través de diferentes hierbas aromáticas, específicamente, ¿no? Apareciendo en las tardes. Ukhamax akaw yaqha kasta chhichhillankharaki, ¿no? Laram chhichhillankha, t'isi t'isi. Ukat juk'amp utjakipuni, yaqhanakamp uñakipt'añäni, kunanakampis utjixa, wayrunqunaka, abejas, tipos de abejas, ¿no? Kunas utji, nayrïri sutipaxa, mä muraya, mä muraya, jan ukaxa wayrunqu, tiwrunqu, ukanakaw ch'ullktanaka. Hay variantes de nombres para designar a las abejas andinas, entre ellos mä muraya, mä muraya, wayrunqu o tiwrunqu, ¿no? Que es una de las variaciones asignadas para denominar a las abejas. Qalltañäni ukhamax, ¿no? Q'illu mä muraya, akanxa, ¿no? Abeja amarilla, q'illu mä muraya, ¿no? Akar mä sutimpi waykatt'añäni, ukamp amuyasini, ¿no? En ese sentido, ¿no? Q'illu, mä muraya, mä muraya, wayrunqu o tiwrunqu, ¿no? Cualquiera. Akas kipkaraki, qura wayrunqu, abeja gris, ¿no? Quranakar sariritapata, porque específicamente hay hierbas verdes, ¿no? O janq'u wayrunqu sasinarakiw amuyasispa, ¿no? Y específicamente esto también se puede denominar janq'u wayrunqu, abeja gris o abeja blanquecina, ¿no? Uksa tuqit. Ukat utjakipuniwa t'ula wayrunqu, abeja cilindrada, ¿no? Específicamente por su condición de estar en esos hábitats de la t'ula, entre otros, ¿no? T'ula wayrunqu, abeja cilindrada. Ukhamaxa akanxa q'illu wayrunqu, janq'u wayrunqu, churi wayrunqu, jan ukaxa q'illu wayrunqu, qura wayrunqu, t'ula wayrunqu. Ukanakaw ch'ullktapax utji, ¿no? Ukat juk'ampix utjakipuniw wayrunqunaka, yaqha kastanaka, akan utjiwa chhijriri, jan ukax avispa satawa, ¿no? Ukatxa utjiwa ururi, ¿no? Ururi, abejoso, ¿no? Ukatxa utjiwa laphi wayrunqu, abeja herbácea, jan ukax avispa, abejosa, abeja herbácea, ¿no? Ukan mayampi qalltañäni, chhijchhiriri, ururi, laphi wayrunqu. Uka kimspacha. Juk'ampi sarantakipuniñäni, hay más variedades, akan utjtanwa juk'ampi wayrunqunaka siwa, abejas, wila wayrunqu, abeja rojiza. Tapakay wayrunqu, jan ukax uraq wayrunqu, ¿no? Abeja pata peluda, utachir wayrunqu, ¿no? Abeja constructora, ¿no? Ukanakaw utjaraki kasta kasta wayrunqunakax. Juk'ampi sarantañäni, jichhax tukt'añäniwa pilpintunakampi, kasta kasta pilpintunakaw utji, tipos de mariposas, q'illu pilpintu, mariposa amarilla, wila pilpintu, mariposa rojiza, churi pilpintu, mariposa, en este caso, no tan amarilla, ¿no? Mariposa naranja, ¿no? Naranja. Ukhama qillqant'añäni, mariposa naranja. Ukhamax, kunanakas utjixa, q'illu pilpintu, wila pilpintu, churi pilpintu. ¿Ya? Juk'ampix utjakipuniw, akan uñakipt'añäni, yaqha kasta pilpintunaka, janq'u pilpintu, mariposa blanca. Ch'iyar pilpintu, mariposa negruzca o negra, ch'uxña pilpintu, mariposa verduzca, ¿no? Verde claro. Ukanakaw utji, janq'u pilpintu, ch'iyar pilpintu, ch'uxña pilpintu. Ukat juk'ampix utjakipuniw, kunanakas utjixa, yaqha kasta saminakani, larama pilpintu, mariposa azulada, ch'umphi pilpintu, mariposa café, ch'añu pilpintu, mariposa manchada, ¿no? Diferenciado principalmente la variedad por sus colores. Taqpachasti pilpintunaka, mariposas. Ukhamax, ukatxa utjakipuniwa yaqha kasta pilpintunaka, ¿no? Kunanakampis utjixa akanxa arum pilpintunaka, mariposas nocturnas, uksat uñt'añäni, ¿no? Kunsisa, mä ch'ullktäwipanxa utjiwa kharu kharu, jan ukaxa raphayli, amaykita, jan ukaxa isqi isqi. Tiene variantes la mariposa nocturna, la más común, referente a kharu kharu, raphayli, amaykita o isqisqi, ¿no? Las denominaciones para especificar a la mariposa nocturna común. Mariposa nocturna común, ¿no? Ukatsti utjarakiwa alma q'ipi, jan ukax thapharaku sasinaw yaqhipax sapxi, mariposa nocturna es la más larga, ¿no? Grande. Karust'añan ukhamaxa, akham sasina, amuyasiñapataki, ¿no? Mariposa nocturna común, mariposa nocturna larga, sasina, ¿no? Kunatixa ch'ullqtapax mayjawa, ¿no? Paypacha. Nayrirxa, kharu kharu, raphayli, amaykita, isqisqi, jan ukaxa ama yaqhasti alma q'ipi, thapharaku, uka pä kasta, ¿no? Dos diferentes de acuerdo a su tamaño. Esta es la mariposa nocturna más común. Ukatxa utjarakiwa phich'inkilla sapxi yaqhipax, jan ukaxa arum k'aja nina nina yaqhipax sapxaraki, ¿no? Ukampisa luciérnaga, ¿no? Uka ch'ullqtanakapax utjaspa. Puede haber variantes en la designación de nombres diferente una vez que está en larva o cuando ya son voladoras. Kax arum tuqin sarnaqirinakaw, ¿no? Caminan en función en el hábitat nocturno, por eso recibe arum pintunaka, mariposas nocturnas, ¿no? Ukhamaw jila kullakanaka, akhakamaw taqi kunaymani pampa laq'unaka, chhiqhani laq'unaka uñakipawayapxtana. Aka jamuqanaksti kawkhat apsutänasa, google.com, ukat jan ukax Elías Quispe Churo, jupan yanapt'apampi uka jamuqanakax apkatt'atarakina. Ukhamax taqiniruw jawillt'anipxsman, askinjamaki qhipart'apxam sasina. Jutirinakaw payïri t'aqampi sarantaskañäni. En el siguiente video presentaremos el segundo grupo de insectos alados referentes a la fauna silvestre andina. Ukhamaxa jikisiñkamakïpan, ukhakamakiwa.